Tere tulemast kõigile teaduse huvilistele. Meie oleme täna siin Mektoris salvestamas oma kolmandat episoodi jutusaate seeriast Kuula teadlast. Minu nimi on Kaisa Hansen, mina olen selle podcasti seeria algataja ja mul on hea meel tervitada täna meie külalist, kelleks on Heigo Mõlder. Tere, Heigo! Tere! Sinul on hästi palju erinevaid tegevusi, millega sa oled seotud. Ja natuke nägin vaeva ja tegin tausta uuringut ja mõtlesin, et kuidas sind tutvustada. Et see, kui tutvustada sind ühe sõnaga, siis on see elektroenergeetika doktor. No. On see õige? Juhkõelda, jah. Okei, aga ma tean, et sa tegeled väga paljude muude tegevustega veel. Sul on palju hobisid ja mina veel nimetaksin sind doktorikraadiga ettevõtjaks. Mis on minu arust päris harv nähtus. Aga räägi natukene kuulajatele, et millega sa veel tegeled. Ma olen praegu põhjuselt kahel suunal, et ma olen tehnikaülikoolis siis elektroenergeetika ja mehatroonika instituudis, praegu siis inseneri positsioonil. Varasemalt olen pikalt teadurina olnud, aga nüüd kui ma osakoormusel ennast siin pidin võtma, siis ei olnud mõistlik enam eraldi teaduri konkurssi teha ja siis jäin insenerina. Aga noh, ega mu töö sisu sellest palju muutunud pole. Et olen siis praegu instituudis, jah, tegelen siis instituudi erinevate teadusarendusprojektidega. Kirjutan artikleid, natuke osalen isegi konverentsidel. Ja teisest küljest siis üritan ka siin otsapidi ettevõtluses ennast proovile panna, et praegu siis ütleme kaks ettevõtet on siis sellised aktiivsemad ja siis on mitu sellest, mis on natuke passiivsemas seisus. Ja kus üles ma üritasin kokku lugeda, et mitu ettevõtmist sul on, aga osutades ma ei natukene jänni, et kuidas sa ise loendad neid, et sul on päris palju neid. Ja, ma olen siin üritanud päris mitmeid varasemalt siin erinevad startuppe ja käima tõmata siin erinevatel teemadel ja siis osad nagu ikka, et alguses on entusiasmesti suur ja siis mõne aja pärast mul on kogu aeg jama, et mingid uued teemad vajuvad peale. Pean kogu aeg endast korral kutsuma, et mitte mingi uue teemaga jälle alustada ja siis see on teine juba päris kiiruline, et ja noh, sõltub ka, et eks nende startupidega nii ongi, et 10 tükki teed, siis üks võibolla läheb see korralik kooga käima, et siis on need siin ajaks oli saanud igasuguseid põnevaid asju teha. Aga nimetagi see loetelu meile, et siis kuulaja ka teab, et millest meil siin juttu tuleb. Ma isegi ei tea, kus pihta hakata, et no me kõik teame Mindshipi, et autonoomne isesõitev laev. Mindshipiga ma praegu olengi praktiselt pool aega hõivatud. Tegemist on siis siukse tehnikaülikooli nii-öelda spin-off ettevõttega, kus tehnikaülikool on ka osanik, mis tegeleb siis autonoomse robotlaeva väljaarendamisega. Õigemini me üritame arendada välja siis sellist tehisintellektil põhinevat kaptenit, mis siis tulevikus võiks laeva juhtida. Et praegu ta leiab peamiselt rakendust meie oma robotlaeva baasil, aga nagu see idee on nagu laiem, et seda sama juhtsüsteemi saab siis tõsta ükskõik millisele ujuplatvormile ja saab siis teha autonoomselt toimiva robotlaeva. Ja lisaks sellele, et ta autonoomselt toimetab, me üritame samal ajal veel ka teda nagu õpetada, et ta tulevikus muutuks veel targemaks. Et siis kõiki neid võimalusi, mis siin masinõppe ja asjad pakuvad, üritame siis sinna nii hästi koskame sisse integreerida. Et see on jah, meil see Mindshipi tegemised. Korra küsin selle Mindshipi kohta ka, et ma lugesin selle kohta ja vaatasin videosid, et sa oled sellega päris palju pildis olnud, et üks põnev asi, mis mul jäi silma, oli see, et see isegi suudaks prügi korjata kuidagi merest. Et kuidas see võimalik oleks?
noh, ühesõnaga, mida me ehitame, on siis see katamarani tüüpi robotlaev, millel saab siis külge panna erinevaid täiturmehanisme, et näiteks ta, kas ta siis korjab prügi, sõidab mööda vett nagu robotolma imeja, imeb endasse siis pinnapool ujuvate prügi sisse ja põhimõtteliselt koristabki näiteks sadamas sul mingid kilekotte või asju, mis on vette kukkunud või siis suitsu konisid või midagi, mis iganes. On nagu üks rakendus, lisaks võib sinna külge panna ka erinevad sensoreid näiteks, mis tuvastavad õlireostust. Saab siis näiteks õli kokku korjab panna teda. Samal ajal ta võib uurida, mis toimub vee all. Vaadata näiteks, kui on sadamas, näiteks siin Tallinna sadamas on probleemiks need suured Tallinki laevad, oma sõugruvidega tekitavad merepõhja, suured kruusakuhjad. Ja kui mõni suur laev tuleb, siis ta võib oma sõugruvi seal kõveraks murda. Ja siis sadam peab kogu selle kahjukulud nagu siis kinni maksma. Et seda juhtuks, siis oleks mõistlik näiteks, et üks väike robotlaev siis korra nädalas näiteks vaataks, mis seal veel toimub. Et ta suudab siis käia, sõita nii mere peal, kui ka sukelduda no, ei, ta, mere ta ise ei alla. Sukeldu, aga näiteks saab sonariga vaadata vee alla nagu. Okay. Et sonar saab panna külge sinna robotlaeva külge, jah. Okei, okay. No väga multifunktsionaalne siis. No jah, et ega see, mis valdkonnas seda robotlaeva rakendada, see on nagu omaette teema, aga no, me ise praegu arendamegi sellist universaalse platformi, mida saab siis erinevatel ostarvetel kasutada, et kas ta peab siis näiteks pakke väike saarte vahel või siis läheb kellelegi merepäästeks appi või siis uurib, mis vee all toimub või korjab prügi või no, mis iganes. Okay. Et teie siis arendate seda platformi just, ja selle funktsiooni saab siis tellija ise nagu just, valida. Just, just, et täpselt okay. Et see on meil nagu see laiem idee, et oleks selline multifunktsionaalne. Et, väga äge. Okei, okay, tuleme selle juurde hiljem tagasi. Räägi siis oma teistest ettevõtmistest ka. Et väga põnev on kindlasti see Ethno Bird, et nutikas linnumaja. Et räägime sellest ka. See on üks lahe projekt, jah. Et sellega ma olen ka päris pikalt on seotud, aga see on meil praegu väikse stand-by's, sest sobivad praegu on elektroonikkomponentid põud. Ja üsnaga tegemist on siis nutika linnumajaga, mis tuleb kokku, mitu lindu seal linnumajas käib, teeb igast linnust pildi, saadab sulle mobiiltelefoni peale, saad vaadata graafikud, et mitu lindu tuli tunnis on käinud, siis ta saadab sulle notificationeid telefoni, kui sul linnumajast terad otsa saavad. Ja siis need linnumaad on omavahel veel võrgustikus, et kui see oma linnumaas linde ei käi, siis saad vaata, millised käivad naabrimeel näiteks. Ja siis on teda vigast linnus siis pildi. Meil on seal peal siis ka masin nägemine, ta tunneb ka linnu liigera, et ta loeb seal kokku, mitu seal tihast käis, mitu levikest käis, mitu kuldnokka näiteks. Väga ja saab siukest täikest analüüsiga teha siis, et millist toite panna, millist linnud siis kõige rohkem käivad näiteks. Jaa, et sellega, see on ka meil suuke väike startup nii-öelda, et praegu on siis sellis seisus, et meil on cirka 10 linnumaja vist püsti siin Nõmmel ja siis oleme siin kõvast tarkvara arendanud, aga nüüd plaanisime siin sellega müüki tulla, aga kuna praegu komponentid põud on, pole osased elektroonik komponente saada, üks meie jaoks üks hästi oluline komponent kadus turult ära. Mis tähendab seda, et me peame kogu selle nutika linnumaja elektroonika trükkpaadi ringi tegema, sobiva sensori leidma ja siis sellest väga head sobivat me ei ole leidnud ja siis sellest tähtuvalt on vaja tarkvara ringi teha ja siis see asi on meil nagu natukene topomeend praegu, et pusime nagu seal järgmise sensori otsimisega ja tegelikult meil oli toode nagu valmis tegelikult ja tahtsime sellega müüki tulla, aga nüüd kuna peame jälle ringi ehitama, siis niimoodi läheb, jah. Suur töö. Aga sul on seal tiimis piisavalt inimesi või otsid juurde? Võid kohe kuulutada? Praegu nagu meil on seal inimesed olemas, aga kuna mure pigem on selles, et see, kuna seda saab siin kõige muu projektide kõrvalt teha, siis sellega on nagu keeruline, et ei ole saanud korralt keskenduda ka. Aga muidu teil on asjast huvi selle vastu on hästi suur, selle linnumaja tundub selline nice to have asi, aga tegelikult lindud toitmine on maailmas üks vist teisel kohal hobidest ja eriti näiteks Inglismaal, kus vist üle 60% majapidamistest toidab regulaarselt linde ja
noh, näiteks alles hiljuti oli siin Kickstarteris üks startup tuli väga sarnase ideega välja ja nad tegid Kickstarteri rahakorjamise rekordi, et vist me mäletaks mingi 11 miljonit eurot vist ennem kui neil toode olemas oli juba korrasid nagu seal Kickstarterist ja Indiegogos siis raha kokku ja lubasid septembris müüki tulla, aga nüüd on juba märts ja nad ei ole veel tootega välja tulnud. Okay. Nii et ega selle linnumaa tegemine nii lihtne ei olegi, kui alguses võib-olla tundub. Tavaliselt on startupidel, et see idee nagu lendab ja müügimehi on osavaid, aga siis jääb see teostuse pool nagu puudu. Aga nad tegid Kickstarter ja Indiegogo kõike aegade rahakorjamise rekordi, nii et selles mõttes tundub selline naljaks idee ja võib-olla investorite jaoks nagu võib-olla kahtlane asi, kuhu raha panna, aga tegelikult, kuna see on nii suur hobi maailmas, siis nõudlust on. No väga hea. Tegelikult huvi on selle vastu, et see olemas. Ja. See siis nagu valideerib teie eest juba selle ära, et nõudlust on ja peaks tegelema. Okei, okay, väga äge. Aga räägi nüüd ise, mis sul veel on sellist põnevat. No, siis praegu, kuhu on nagu põhiline teine osa suurest osast ajast läheb, on siis ka skeemipesa. Mm-hmm. Et see on meil siis ettevõte, kus meil on siis insenerid ja pakume siis elektroonika tarkvara teenuseid siis erinevatele ettevõtetele. Mm-hmm. Et peamiselt tegeleme siis igasuguste internet of things seadmetega, kus me siis üritame riistvara siduda internetiga põhimõtteliselt. Mm-hmm. Teeme siis trükkpaatide disaini ja siis kõik võimalik asjuksid riistvara lähedas tarkvara ja asju, et et sellega on nüüd saanud ka tegutsetud siin juba päris pikalt ja seal on ka meil päris mitu projekti korrak käimas praegu. Nii et. Mm-hmm. Sa ise oled seda nimetanud Eesti Hackerspaceiks. Jaa, et see skeemipesa sai alguse meil üldse niimoodi, et ma kunagi hakkasin pogi pidama mingist aparaatidest, mida ma olen ehitanud. Nagu. Mm-hmm. Mul meeldis kogu mingit aparaate ehitada, mingit hobiprojekte ja siis mingi hetk ma viskasin selle ma ei tea, kas oli mist aasta otsa või rohkem juba seda skeemipesa pidanud. Mingi hetk viskasin selle linki nagu Facebooki, siis mul tekis tohutud jälgijaid. Oho. Ja lõpuks oli meil vist seal, mul oli üle 5000 jälgija vist juba. Oho. Ja siis hakkasime korraldama üritusi nagu. Mm-hmm. Ma hakkasin tegema noortele mingid elektroonika töötubasid ja, mm-hmm. ja siis mul siis tuli veel paar inimest punti, kes sinna samasse blogis hakkasid oma aparates kirjutama. Ja. Siis me see seltskond kasvas ja siis me skeemipesaga tegime päris palju igas põnevad üritusi nagu, et töötubasid ja remontikohvikuid ja häkatone ja igasugu asju ja siis ta oligi nagu suur hobi minu jaoks. Mm-hmm. Aga kuna siis pöördute minu poolega igasuguste projekti ideedega, et kuule, tule punti ja aita seda teha ja seda teha ja siis lõpuks tegime selle MTÜ skeemipesa kõrvale siis ka eraldi ettevõtte nagu ja siis nüüd olemegi selle ettevõtte alt siis edasi toimetanud, et see MTÜ on natuke nagu rohkem soiku pealt ja selle ettevõttega oleme edasi toimetanud. Mm-hmm. Et see MTÜ oli siis nagu selline kogukond inseneridele, kes just. Ehitavad. See oli jah, meil selline äge tegelikult. Mul on juba kahju, et ma tegelikult tahaks nagu seda edasi teha, aga otsid siis nagu järel kasvu või nagu. Korrekt, väga äge, siis kuulutame, et kes tahab üle võtta. Siuke kogukond juba olemas. saab hüpata kampa. Et need häkaton oli kift teha, et neid tahaks kindlasti edasi teha. Aga väga äge, meie teeme ka häkatone. Saame juba, rääkisime enne, et saame siin natuke koostööd teha. Et ma olen siin mektorimajas neid teinud ka varem, et, mm-hmm. et miks mitte, jah. Ja, nii, nüüd on mul kolm ettevõtmist kaetud, mis siis neljas on. Aina üks need väiksed startup on siin teisegi olnud vahepeal, et kunagi tegime siin sellest asja nagu nutikas ratastool, kus siis meie juurde pöördus üks inimene, kes siis arvas, et võiks teha nutika ratastooli. Ja siis oli meil see ikka idee seal, et teeme sellest nutikad ratastooli rattad, mille sees on siis aku ja kogu elektroonika ja sul on tavaline ratastool, et sa vahetad seal tavalisel ratastoolil rattad ära ja sul on nütikas ratastool. Mm-hmm. See oli siis selline ratastool, mis kätega tõukasid, siis võimendas su käte tõukamise jõudu nagu. Uh-huh. Ja
päris pikalt tegime seda, ma arvan ka mingi paar aastat, käisime sellega erinevalt häkatonidel Soomes ja siin Eestis ja igal pool ja see oli ka päris põnev ettevõtmine tegelikult, aga aga seal nagu ikka, et sellised asjade puhul, et tahtsime lõpuks seal said saatuslikuks patentid et mõned ettevõtted olid samas valdkonnas võtnud mingid patentid mis meie tegevust oleks päris palju piiranud ja, ja siis lõpuks tundus nagu väga riskantne hakata tegema mingid asja mis on mingid teise ettevõtte poolt juba patenteeritud nagu ja siis lõpuks me tõmbasime selle kripsu peale aga iseenest see oli õudselt lahe projekt mis sai siis sellest mobiiliga integreeritud ratastooli tehtud ja. Väga äge, siis sa oled selline häkatonide ja startupide guru et väga äge aga räägi natuke sellest tehnohäkist ka et ma arvan, et Altekis tudengid seda päris hästi teavad et see oli jah, hästi kift selle sama skeemi pesaga me tegime kunagi sellest üritus nagu remondikohvik kõigepealt idee oli siis selles, et sul on kodus mingi aparaat katki läinud siis tuled kohvikusse, noh, näiteks mingi uks ja föön või esi ja siis teed lahti ja siis tavast, noh, inimene ei saa midagi aru, mis see katki on ja siis tuleb mingi 10 tüüpi, tuleb ümber ringi kõik hakkad targutama, kuidas seda korda saada nagu ja siis samal ajal jood veel kohvi ja, või jõlut või midagi ja siis üritad seda korda teha tegime sellest remondikohvikut ja see üritus läks tohutult populaarseks meil ees on mingi 80 inimest nagu mingi paari tunni jooksul kohal et, et see oli uudselt kift ja siis me tegime need remondikohviku üritusest mitu tükki, ma ei tea, kas 6 tükki või midagi aga siis lõpuks noh, remontisime seal siis vana tehnikat nii palju kui võimalus oli aga siis tekis kogu aeg tunne, et tahaks midagi mingid uusi asju teha, nagu mida asju, mida maailmas ei ole olemas ja siis me tõmbasime käima selle tehnohäkki ja seda me tegime vist me mäleta, kas 4 või 5 korda või ja lõpuks see kujunas päris suureks ürituseks see oli siin samas Mektori maas siin meil oli siis lõpuks 180 osavõtjat 11 riigist nagu ja magamiskottidega siin Mektori maas magati ja all korrusel kõik oli rahvast paksult täis ja see oli nagu uudselt äge üritus aga, ma ei jäänud, et nii rahvusvaheline jah, see oli hästi, hästi kift meil oli hästi palju välistudengeid ja siis meil Soomest kuna me olime skeemipesaga sellise organisatsiooni liige nagu hackerspace.org siis me tegime üleskondsel ka sinna siis tulid meil Saksamaalt Austriast Soomest Lätist, Leidust igalt poolt oli meil plus välistudengeid hästi palju õudselt äge üritus oli aga noh, mis seal keeruliseks sai oli seal üritusel nagu see rahastuse leidmine see oli nagu tohutult keeruline ma käisin, ma ei tea, ma arvan mingis 50 ettevõttes vist esinemas ettekandega et me tahame seda tehnohäkki teha ja tehke olete nõus toetama ja see oli tohutult kurnav oma põhitöö kõrvalt seda kõike teha et see nagu tõmbas rihmani maha plus see üritus ise ka veel, et see oli niimoodi et 48 tundi põhimõtteliselt järjest see ei maganud nagu kui see üritus läbi see, siis see oli niimoodi nädal aeg on peab koomas nagu et, lihtsalt toss oli nii väljas et siis iga kord kui see üritus jälle hakkas tulema nagu et siis oli nagu tõmbast kopsud lõhku täis, et nüüd läheb üks hulluks panemiseks et okei, okay, no teil oli siis väga korralik häkkimine. See oli päris korralik ja seal oli, kuna meil see riistvar häkatan oli, siis oli hästi palju oli selle üritusena keel tööd. Me igale ideele mõtlesime siis välja aga need elektroonikaskeemid ja tellisime komponendid kõik enne ära enne üritust ja siis sai seal ka, ma ei tea, mitmekümnes interneti poodi ennast seal neid komponente tellida ja kõikidele mööda linna neid sõita ja ära tuua ja hull mässa meil oli. Aga see üritus oli nagu nii lahe, et täiega tahaks teha. Tegelikult tahaks käinud seda teha, kui ma saaks. aga teeme uuesti. Teeme sellise taas tulemise. Aga, see, ütlen, et seal peaks nagu natukene teistmoodi selle korraldusliku poole üles ehitama, et ennast mitte nii ribadaks tõmata. Seda kindlasti jah. Ma ise tean ka katsonide korraldamisest natukene. liiga palju nagu panin sinna, et lõpuks nagu lihtsalt jõuvanam. See on hästi suur töö, siuke mega üritus hästi ära teha, et see just, on ikka väga ulmeline töö ja läheb vaja siukest head tiimi tegelikult, väikse... Ja meil oli ka seal päris suur seltskond, mingi 10 inimest, kes seal korraldas, plus siis mentorid ka veel, et kokku oli seal, ma arvan, mingi 25 inimest, kes siis seda vedas, aga ikkagi nagu, et...
Väga äge, ma kohe kutsun vaatajaid üles ka, et kohe varsti on võimalus sellisel ägedal hackathonil osaleda 22-24 aprill. Siin samas Mektoris toimub mereteemaline hackathon ja keskendume rohetehnoloogiatele. Ja loodetavasti Heigo tuleb ka mentoriks ja kes teab äkki, siis tõmbame selle tehnohäkki ka uuesti käima. Kuidas teil muidu neid ideid sealt tuli või päriselt siis tuli neid lahendusi häid sealt välja ka? Meil igal üritusel tuli cirka mingi, näiteks 50 ideeringis, millest umbes siis 15 tükki või umbes 15-20 tükki läks siis ehitamisele nagu. Et noh, osad teed olid sellised liiga ulmelised ja osad olid võibolla sellised, mis hästi ei sobinud sinna hackathonile, siis nagu valisime nende idee hulgast. Aga õhust lahed üritust, jah. Kõlab küll nii, et peaks nagu taas elustama. Jah. Okei, aga räägi siis oma tegemistest, et sul on seal pikk nimekiri, et mis sa veel välja tooksid. Üks põnev startup, mida ma siin vahepeal üritasime teha, oli siis... ma ei tea, kuidas seda nimetada, BeamBat oli vist selle startupi nimi meil, aga üritasime teha siis sellest, see oli veel ilma, et see on nagu päris minu idee, meil oli üks äge tütarlaps Mariana, kes tuli sellise idee peale, et kui sa tahad kleitil õmmelda näiteks kodus, sa pead tohut palju tegema mingi paberlõikeid nagu, või meil näiteks mantlit, et sa pead nagu mingilt paperist välja lõikama mingisuguseid asju, enne. Ja siis, noh, mina ka imestasin, et tänapäeval ikkagi veel niimoodi nagu paperist lõikama asju. Ja siis me otsusime, et me teeme sellise laserprojektori nagu, mille paned nagu laua kohale, nagu laualamp. Ja siis viskad riid alla ja siis see laser kiir nagu näitab sulle ette, et kus sa lõikama pead. Ja siis mobiiltelefonist valid nagu lõike välja, et mis lõiget sa tahad. Ja siis tegime sõgu startupi, siis mehitsime selle laseri valmis. See oli jube ägedas, kui päädas masind oli nagu. Ja see sai kasime selle tehnohäkki üritusel, tegime nagu algust. Ja siis me läksime sellega edasi ja siis tehitsime mingi prototüübi valmis. Siis me võitsime prototronist veel mingi auvinna. Selle auvinna raha panime õga ikk selle prototüübi ehitamise peale. Ja siis, aga siis meil see Mariana, kes oli siis, ega mina riida lõigetest ei tähendab tuhkugi nagu. Ma tegelesin rohkem selle elektroonika ja siis natuke selle tarkvara teemak ka. Aga siis see Mariana oli meil nagu siis, noh, tema oli riidelõigete entusiast ja selle teemaga nagu eestvedajaga. Siis ta jäi siin lapseootele ja siis need asjad jällegi sumbusid kuhugi. Ja minul tulid jälle järgmised projektid peale ja siis jäi meil see asi nagu poolele, aga tegelikult idee oli see õust äge. Ja tegelikult on valmis, töötab prototüüp. Prototüüp on meil laboras laua peal ja me panime selle ideega sinna, me tegime kodulehe ja kõik asjad. Siia maani üle maailma nagu inimesed küsivad, tahad osta seda nagu. Tegelikult huvi on päris suur. Siia maani, et mul on nagu jälle kahju, et see asi nagu natuke soikuvajus, aga... No võt, siis üleskutse jälle vaatajatele on ju, et kes tahab lampa lüüa, ei edasi teha. Pisemest... Jaa, et seal mitu mõtled, kuidas selle edasi liikud tegelikult on täitsa olemas, aga... Kõlab palju ägedasti. Aga järgmised projektid peale tundi ja... Ma isegi mäletan seda. Natuks võiku. Mäletan, jah, et olite prototronis, ma lugesin, vaatsin ka, et päris äge, põnev. See oli lahe, jah. Siuke läbimurdev innovatsioon võiks selle kohta öelda, et tõesti nii pikalt on ühtemoodi tehtud seda õmblus tööd. Tööstussektoris on neid lahendusi päris mitmeid, et see oli ka päris mitu aastat tagasi juba. Eks 3-4 aastat tagasi. 2018 vist oli, jah? Või isegi rohkem, jah. Ma mäletan. Okei, väga äge. Mis sa veel välja tahaksid tuua? Ei teagi, igast neid väiksemaid projekte ja asju on, noh, sest skeemi pesaga oleme teinud, et igasuguseid seadmeid, Internet of Things seadmeid, neid võib selle skeemi pesa kodulehelt vaadata. Et ega nendesse projektidesse on ka päris palju energiat läinud, et... Toon mõni hea näide ka. Noh, praegu näiteks... jah, ma ei tea, kas ma siin kõik võingi rääkida, aga oleme osalised siis ühes virtsu kuivastu praam tahetakse teha elektriliseks. Ja sinna tuleb siis suur robot, mis siis selle laeva nagu pistikusse ühendab. Ja siis selleks, et see robot ennast suudaks pistikusse ühendada, on vaja teda täpselt juhtida. Ja praegu siis kevipesaga oleme teinud siis seda täpselt juhtimist siis masin nägemise abil. Et see suur robot siis suudaks ennast pistikusse ühendada.
Nii et tõenäoliselt varsti saate kõik elektripraamiga sõita Virtsu kui vastu vahete, siis ma olen ka saanud sinna oma panuse anda. Väga äge. Ja. Ma vaatangi, et sul on paljud projektid on seostuvad minu jaoks ringmajandusega, et sa oled oma ajast võibolla ees olnud juba tükka aega tagasi, et sellised remondikohvik ja kõik see, et see on nagu sellised märksõnad täpselt, mis käivad nagu ringmajandus alla. Ma ise ei olegi niimoodi mõelnud, et ma olen siin sattunud. Väga äge. Selliste projektide peal tegutsema, jah. Noh, elektriline laev ja... Tegelikult kuva kõne sama asjaga, ma olen ise mõelnud, et kõik on nagu elektroelektroonikaga seotud lihtsalt. Et lihtsalt nagu rakendused on erinevas suunas, aga tegelikult on kuvaks sama asja, mis on nagu... Mulle just tundus, et on erinevad asjad, et... Asjad on erinevad, aga see valdkond on sama nagu... Kõik on seotud nagu omavahel, jah. Kõik on elektroelektroonika ja tarkvaraga seotud, et selles mõttes... Jah. Sa hästi pikalt oled tegutsenud elektromagnetväljade uurimisega, et räägi natukene sellest ka, paar näidet ka. Kuna ma olen vist juba 15 aastat tööl elektroenergeetika ja mehatroonika instituudis ja meil on seal siis elektromagnetse ühilduse labor, siis päris palju aastaid tegelesin siis elektromagnetväljadega ja ma oma doktoritöö tegin ka sel teemal. Uurisin siis, mis moodi elektromagnet väljatabil sulametalli segada. Et sulametalli on juba keeruline segada, kuna ta on nii kuum, paned midagi sinna metalli sisse, ta sulab lihtsalt ära. Ja füüsiliselt selle segamine ei ole ka eriti energiaefektiivne, et siis doktoritöö käigus sai uuritud neid sulametalli segamise võimalusi ja sai sel teemal isegi üks patent võetud. Aga siis sealt ma sain endale sellise hea põhja alla nagu nende elektromagnet väljade teemal ja siis olen siin instituudis teinud päris palju ekspertiise ja siis sellised projekte seoses elektromagnet väljadega, häiringutega. Räägi tavakuulajale ka natukene, et tavakuulaja teaks, et miks see elektromagnet välja teema üldse oluline on. Kuidas ta mõjutab meid? See muutub siin järjest olulisemaks. Maailm selles mõttes muutub järjest väiksemaks, et kui sa ehitad mingit sellist seadet, näiteks nagu see nutitelefon, siis pead siia tohutud palju komponente sisse panema. Ja igal komponentil on elektromagnet väli ümber. Ja kui sa paned kaks komponenti üksteise kõrvale, siis üks komponent oma tööga hakkab teist segama läbi nende kirguvate elektromagnet väljade. Lisaks see... Seadeldis töötab veel päris mitmel sagedusel. Tähendab seda, et kõik see tuleb ühte korpusesse integreerida, ühe antenni peal kõik tööle saada. See on nagu päris keeruline. Ja lisaks ta ei tohi, siis peab taluma näiteks. Näiteks, kui siin on ka mingisugune vool sees, kaks komponenti panen kõrvuti, üks ei tohi oma tööd segada. Üks seade ei tohi oma väljadega teist seadet segada. Ja siis on erinevatele seadmetele on siis standardid. Et kui palju ta täpselt välju võib välja kiirata ja kui palju ta peab siis ka ise taluma teiste seadmete välja. Ja siis meil oli seal elektromagnetse ühilduse labor, mis siis mõõtis erinevat seadmete välju, et kas nad vastavad standarditele või vasta. Ja samamoodi on siis ka objektil, et kui sa paned mingisuguse jämeda vooluga juhtme kuskil ruumi, siis sa pead vaatama, et see iga vooluga juhtme ümber tekib magnetväli. Et see magnetväli siis ei segaks mingit seal samas ruumis olevate seadmete tööd ja tekitaks mingit häiringuid ja et oleks ka inimeste rohutu, et mis need väljatugevused siis on ja siis me käisime päris palju nagu erinevad objekti mõõtmas siis elektromagnetväljade antennidega, et mis need väljatugevused siis on ja võrdlesime siis nende kehtivate standarditega ja tegime siis soovitusi ja sellised ekspertiis aruandeid. Kas tuli mingit... Töö käib siia maani seal, jah. Tuli mingid selliseid suuri avastusi ka, et kuskil oli... Ikka tööstuses on ikka neid probleeme päris palju, et neid häiringud on hästi palju. Kui sa pead panema mingisugust jõuelektroonika seadmed toimima koos mingisuguse juhtelektroonikaga, siis jõuelektroonika suured voolud ja magnetväljad tihti lugu genereerivad sellised häiringud ja siis sead ei tööta näiteks.
Mäletan paari näidet, mis sa tõid ühes esitluses, et lennujaamas näiteks vist olid mingid reklaamtahvlid seganud turaväravaid ja mingi näide oli sul veel mingi hea näide. No näiteks meil olis ühes ettevõttes, oli üks metallitööstus ettevõtte, mingi Freis Pink, Freisis metallist mingid detaili välja, mingitel hetkel tegime hästi järsu jõnksu nagu ja see Freisi tera murdus kogu pooleks. Oi. Ja noh, ei saa tõda aru, milles asi on. Ja siis tuli välja, et naabrimees oli ostanud endale väga võimsa kiivitsaparaadi. Iga võrk, kui tema kiivitama hakkas, siis toimus elektrivõrgus nagu no, pinge lohk, nii-öelda pinge kukkus alla, mille peale siis Freis Pink nagu tekis mingi error, nagu tarkvaras tekis mingi error. Mingi häiring tuli kuskil juhtsüsteemi sisse ja siis ortsust teha väga järsu liigutse, murdis tera pooleks. Päris ohtlik. Ja tihti lõgu ongi niimoodi, et üks ettevõtte oma seadmetega tekitab mingid häiringud ja naabrimehel on probleemid ja ega naabrimees ei tea, et teine naabrimees endal kiivitsmasin on ostanud. Ja siis ongi, kutsutakse meid kohale, ekspertiisi tegema, et mis siis toimub. Teeme mõõtmised ära ja siis saame teada, et näed, et su naabrimehe seade näiteks tekitab siin võrgus häiringuid. Aga sa mainisid, et inimesele võib see ka kuidagi ohtu kujutada. Et jah, et standardis on loodud need piirnormid, kui tugevad siis võivad need elektriväljad ja magnetväljad olla. Ja ütleme, tava siviil elus üldiselt need väljad nii tugevad ei ole, et inimese tervisele siin ohtlikult saaks, aga tööstuses kindlasti on selliseid. Kohti ja asju, et tava inimesel vist on see ka, et ta, noh, tänapäeval me oleme kõik nii nutikad, et meil on nii palju igasuguseid seadmeid kodus ja ümber, et vist neid peaks ka natukene jälgima, et neid liiga palju ei oleks või vähemalt soovitatakse, ma olen kuulnud, et telefoni näiteks mitte ma ei tea, magades enam padja all loida ja et natukene nagu kaugemal olla. Ja üldiselt need, kõik need seadmed peavad vastama siis see sertifikaadile. Mis tähendab seda, et neil on tehtud ka need elektromagnet väljade mõõtmised, et neid saab neid tohi tegelikult müüa ilma, et nad oleks siis laboris sellised mõõtmised läbinud. Ja üldiselt sellised tavalised seadmed nagu peavad siis kõikidele nõuetele vastama. Noh, aga mille üle nagu palju räägitakse on siis need elektromagnet väljade väga pikaajalised mõjud. Mida nagu ei osata õieti prognooside ja see nagu läheb väga selliseks noh, ütleme, ebamäärasust on seal palju ja teadus tegeleb selle teemaga, aga üldiselt jah, sellised tavaliselt seadmed kõik, mis seda C-sertifikaati omavad, üldiselt peaksid olema kõikidele piirnormidele mõõtmised tehtud, nii et selles mõttes ei tasu nagu väga üle muretseda. Aga tööstuses küll jah, on hästi palju selliseid custom design lahendusi ja asju, et seal on need väljad sellised, mis on tõesti mõõtmisi ja ekspertiisi väärt. Jah, lähme nüüd natukene ajas tagasi ja uurime, et kust sul selline huvi üldse tekis. Esiteks, et tegeleda inseneeriaga, elektriga, et üldse teadlaseks saada, et kust sul see huvi tuli. Kas juba väiksena näiteks oli sul selline soov? Mul on selles mõttes on kogu elu hästi lihtne, et mul oli juba kuuendas klassis selge, mida ma õppid tahan ja kelleks ma tahan saada. Et mul on selles mõttes mingit kahtlust siia maani, ma ei ole isegi mõelnud, et midagi muud võiks teha. Et mul jah, ütleme siis selle elektrielektroonika teema vastu tekis huvi, mul isa ehitas kunagi maja. Ja siis noh, kuna mul ta nagu vist pani tähele, et mulle meeldib igasugu aparaate lahti kiskuda, siis mingi hetk ta ütles mulle, et oma toa elektrisüsteemid teed ise. Ja tolle ma jagan nagu mitte midagi sellest elektrist, aga siis ma hakkasin tal selleks tegema, mis moodi siis oma toa elektrisüsteem nagu teha. Ja siis ehitsin ka valmis. Ja siis isa vaatas muidugi üle. 8. klassis siis, jah? Jah, umbes nii, jah. Ja siis sa mäletan, et ma sain need elektriteemad nii selleks enda jaoks, et ma lugesin selle kohta hästi palju ja see pakkus mulle hästi suurt huvi, et mis moodi mingid asjad liikum panna niimoodi, et silmaga sa ei näe elektrit, et mis moodi see nagu toimub, tassin sellest aru saada.
Mm-hmm. Siis ma mäletan, ma lugesin selle kohta hästi palju ja siis 8. Klassis oli siis füüsika eksam. Mm-hmm. Ja mul õnnestus elektripiletamata. ja siis ma särasin selle nagu jõulupuu, et tegime siis kõige paremini selle eksam ära. Ja siis ma olin nagu üsna veendud, et ma midagi sellist tahaks õppima minna. Ja mm-hmm. siis ma ei mäleta, kas ema või keegi lõikas ajalehest välja selleks koolikuulutuse nagu Tallinna Polütehnikumi. Ja siis seal olid need erinevad erialad toodud ja siis seal oli ma ei mäleta, kas see oli oli mingi elektri erial, aga mis täpne nimetus oli mm-hmm. mingi elektrisüsteemid vist oli Polütehnikumis eriala nimetus. Mm-hmm. Ja siis mul täiesti kindel, et ma lähen seda õppima. Mm-hmm. See oli jah, mingis 7. või 6. Klassis juba. Et ma lähen seda õppima ja siis oligi niimoodi, et ma teadsin täpselt, mis nagu riigieksamid ma pean tegema, et sinna sisse saada, kõik asjad nagu, mis lõpu kõik ma pean tegema. Mm-hmm. Mul on hästi selge nagu, sest ma teadsin, et ma tahan ülikooli minna, ma teadsin, et ma tahan tehnik ülikooli tulla, seda mm-hmm. elektrivaamud ja juhuelektroonika erial õppima, et see on mul kõik jumala selge nagu. Okei, väga tore, väga lihtne tõesti. Et selles mõttes mul on jah, mingit põhklust. Tavaliselt inimesed näevad sellega palju vaevat, mis pärast gümnaasium siis teha ja, mm-hmm. ja siis ekslevad veel tükka aega. Aga kas sul siis vanemad suunasid, et isa siis kuidagi eeskujul või mm-hmm. kuidas sul ikkagi isa, jah, oli? Et ma olen tegelikult hästi palju isas selles mõttes, et mul isa on mehaanikainsener. Mm-hmm. Et ongi suuk hull leiutaja nagu, et te peaks meil kodus nägema, milline meil abihoone ruumid välja näevad, et seal isal igasugu aparaat ehitatud ja no sõnaga, ta on selline insener, kes suudab ime asju kokku keevitada ja kokku panna ja nagu hästi tugev nagu masinehitus insener. Mm-hmm. Et ma arvan, et isast ja eks mul vend on siin ka tehnikaülikooli telekommunikatsiooni eriala doktoratuuri lõpetanud ja tegeleb siis ka ütleme siis siis elektroonika ja siis tarkvara teemadega. No siis on peres täitsa keemides ja selles mõttes isa, mina ja vend suhteliselt tugevalt seotud nagu oma huvidega. Mm-hmm. Et, aga siis isa õppis ka tehnikaülikoolis või tema õppis? Isa õppis EPAS oli mingi mehaniseerimise eriala vist või masinehitus eriala või midagi sellist oli. Põllumajandus masinas mehaniseerimine, midagi sellist. Okei. Okay. Et okay. 6 aastat käis siis seal mm-hmm. tolla ajal. Aga kus sa ise õppisid ja mis koolis mm-hmm. näiteks? Ja mina läksin peale põhikooli siis Tallinna Polütehnikumi. See oligi elektriseadmete süsteemide eriala oli see. Uh-huh. See oli 4 aastat ja kus juures mina teadsin, kui ma sinna sisse läksin, et see on 5 aastat. Mm-hmm. Aga siis just tehti 4 aasta peale. Nii et uh-huh. olin 4 aastat seal. Peale seda läksin siis sõjaväkke. Mm-hmm. Pärnu üksikjalava pataljonis olin siis siderühmas. Mm-hmm. Tegelesin siis sideseadmete ja kuna see oli vist ainuke suund, mis tundus, et minu huvidega kõige paremini kapib, siis mul õnnestus sinna siderühma saada. Aha. See oli õudselt kift tegelikult. Ja siis peale seda ma siis tulin Tallinnasse ja kandideerisin siis tehnikaülikooli mm-hmm. elektriajamate juhupooljuht muundurit eriala vist oli. Mm-hmm. Ja siis ma igaks juhuks kandideerisin veel sinna Tallinna tehnikakõrgkooli mm-hmm. masinehitus erialal ka. Sest ma olen päris kindel, kas ma see tehnikaülikooli ikka sisse saan nagu. Mm-hmm. Ja siis selgis, et ma sain mõlemasse ülikooli korraga sisse. Mm-hmm. Ja siis ma otsusin, ma käin mõlemas korraga nagu. Ossa. Siis ma ühe semestri suutsin 2 koolis korraga käia. Oh. Sest need alusained olid samad. Seal Tallinna mm-hmm. tehnikakõrgkoolis matemaatikad ja füüsikad. Ja siis tehnikaülikoolis matemaatikad ja füüsik kõik oli sama nagu. Mm-hmm. Suhteliselt sama. Nüüd esimese semestri ma suutsin täitsa nagu 2 ülikoolis korraga käia. Aga siis lihtsalt tegid nagu topelt. Põhimõtteliselt tegin topelt, jah. Aga, eksamid, jah. Jah, jah. Aga siis mul ikkagi nagu ühesõnaga kaldusin ikkagi siia tehnikaülikooli poole, siis lõpuks pidi hakata valima, et hästi jama oli see, et
mingid kontrolltööd ja asjad hakkasid kela ja hakkasid kattuma ja, ja siis üldse jamad tekisid ka ja siis no, lõpuks ei saa enam. Ja siis eks see oli raske ka nagu. Ja siis ma ikkagi tulin siia tehnikaülikooli, et... Aga väga põnev tuleviku teema, et kas võiks saada kahes ülikoolis korraga õppida kuidagi? Ja, tolle, nagu, ma ei tea, kas nüüd enam lubataksegi, aga tolle vist nagu sai, jah. Praegu üritatakse ka seda, et meil on see Eurotechi projekt näiteks, et saad siis tudengina õppida ka teistes Euroopa tipptehnikaülikoolides, mis on väga lahe tegelikult. Et ja esimesed semestrid on suhteliselt lihtne, vaata, siis on need alusained, et need hästi palju kattuvad, noh, oleneb, kui erinevad erialad sa valida, aga kui tulevad need erialaspetsiifilised ained, siis läheb juba keerulisemaks, et kahte asja korraga teha on nagu raske, et... Seda kindlasti, jah. Et aga noh... väga äge. Sõltub. Ja siis tulid siis tehnikaülikooli ja nüüd on sul siin pikk karjäär siin selja taga. Et tehnikaülikooli tulin, jah. Isegi mäletamise aastal see võis olla, see 22 äkki või. Peale sõjaväge siis tulin tehnikaülikooli. 20 aastat siis. Ja nüüd ma olen siin jah, vist juba 20 aastat hakka. Saab vist jah täis, et siin majas siis käimist ja... Räägi natuke oma sellest karjäärist ka siin. Kuidas ma siin tehnikaülikoolis mingit väga lühkrat karjääriredelit ei olegi üritanud kunagi teha, et pigem mul on üritanud teha asju, mis mind ennast nagu huvitavad. Ja mul on nagu tohutult hea meel, et ma olen saanud siis sellistes erinevates projektides nagu kaasa lüüa. Et olen siis need elektromagnet väljadega päris pikalt tegelenud, nende ekspertiiside asjade ja siis üldse elektrikvaliteedi teemadega. Ja siis nüüd viimased aastat ma, kuna ma olen sattunud seda autonoomse robotlava projektiga tegelema, siis olen nagu natukene seda fookust muutnud endale. Et nüüd on mul siis mitu seda autonoomse robotlava projekti siin instituudist ka. Ja siis ma olen te välja, elektromagnet välja te asjadega olen siis, noh, ütleme igapäevaselt enam praegu ei ole tegelenud, et on teised projektid tulnud. Ja ma vaatasin, et sa oled päris palju lõputöid ka juhendanud, on ju? Jah, lõputööd on äge juhendada tegelikult, sest eriti kift on, kui sa saad mõne tudengi kasata enda mingisse projekti. Et siis sa nii kui oled selles projektis juba sees ja saad seda tudengit nagu mingis mõttes nagu endale toeks võtta. Ja teispidi ise ka õpid, kui neid lõputööd juhendad. Et päris paljud nutikaid tudengid on ja tihti lugu selleks, et kedagi mingis asjas õpetada, sa pead kõigepealt selle asja enda jaoks selgeks tegema, siis just. Et see nagu natukene torgib siin ennast ka tagant. Et... Öeldakse ka, et kõige parem viis õppimiseks või õpitu omandamiseks on siis, kui sa ise õpetad. Ja, et siis õpid küll, kõige jah. Rohkem. Just. Selles mõttes küll. Aga too paar mingit põnevamat lõputööd ka, mis sa oled juhendanud. Hiljuti oli siin üks kift lõputöö oli, tegime siis millimeetri radarit. See on siis selline pisikene, noh, ütleme, mobiiltelefoni suurune trükkpaat, mis töötab selline päris kõrgel sagedusel, seal oli näiteks 81 gigahertsi sagedusel ja kogu need autonoomsed sõidukid ja ka autonoomsed laevad siis väga suures osas kipuvad minema siis nende millimeetri radarite peale. Radar on siis selline seade, mis saadab siis selline raadiosagedusliku impulsi välja, see põrkab vastu mingit objekti ja siis põrkab tagasi. Ja siis selle aja järgi on võimalik välja arvutada, et kui kaugel see objekt siis on. Võimaldab siis objektide asukohti tuvastada. Ja selles teemas on meil siis üks selline millimeetri radar on meil siis selle autonoomse robotlava peal. Ja siis see sai ühele tudengile siis lõputööks. Ja siis see tehtud päris põnevad katseid nagu kuidas siis selle millimeetri radariga näiteks inimesi tuvastada ja mis moodi mingid elektriposte või mingid objekte tuvastada. Et ta nagu läks päris paljuski nagu tarkvara projektiks lõpuks kätte ära, aga see oli hästi kift. Ja eks selle robotlava teemal mul on õnnestunud ka päris palju neid lõputöid välja jagada, et keerulisemaid ja vähem keerulisemaid. See ongi minust kõige nagu parem, kui sa saad päris asja teha oma lõputöö jaoks. Ma tean ise ka, et küll, mina ise nägin vaeva, et mis teemal oma lõputööd teha, sest tudengina see ikkagi veel ei tea nii hästi, et mis nagu on siuke huvitav ja uus, et kuhu see aeg panna, et tegelikult sinna läheb ju aega, et võiks siis millegi kasuliku jaoks teha. Ja ise pood on ka, et kui saab teha sellest lõputööd, mis ei ole lihtsalt riigulisse seisma pärast, millest on nagu rohkem tolku, kui on see, et sa
lõputööd teed, et siis suuk asi nagu hästi, hästi suure väärtusega. Aga kuidas tudengid, kas nad saavad ise ka kuhugile pöörduda, kui nad otsivad lõputöö teemat? Või jaa, meil on nagu instituudis on lõputöö teemad on tegelikult kodulehele püsti pantud. Aha. Ja noh, näiteks mina olengi päris palju tudengid just lihtsalt sellega saanud, et kodulehele on siis need teemad välja jagatud. Uh-huh. Ja loomulikult võib tulla ka ise otse rääkima, et see on nagu alati kõige parem, et uh-huh. siis üldiselt ma üritin ka aru saada, et millis tüüpi tudengiga tegu on, et kas ta huvitab rohkem tarkvara või riistvara või mis või on tal omal mingi põnev idee nagu, et uh-huh. väga palju tudengid tuleb ka mingi oma ideega, et miks mitte. Uh-huh. Väga äge, et siis tudengid pange uh-huh. kõrva taha, et heigol võib olla uusi projekte veel, kuhu võib lõputööd teha. Uh-huh. Okei, aga räägi natukene sellest ka, et sa oled üleüldiselt selline süvatehnoloogia ja sellises valdkonnas on startup palju keerulisem teha kui, mm-hmm. kui tarkvara põhised startup, et mm-hmm. Eesti on pigem selline tarkvara põhiste startupide mm-hmm. nagu edumaa või selline mm-hmm. riik. Mm-hmm. Et millised takistusi sina oled näinud ja kuidas sa sellest üle oled saanud? Eks see on jah, et kui sa natukenegi ütleme, teed sellist startupi, mis on nagu riistvaraga seotud, siis või selline, noh, mina üldiselt ka olen üritanud teha siis mingid sellised projekte, mis on nagu mingis mõttes nagu innovatiivsed, et sa ei võta lihtsalt riiul pealt mingid asju ja üritad neid müüa, vaid midagi ise nagu luua, et siis jah, et kui see projekt on nagu riistvaraga seotud, siis on nagu keeruline sinna mingisuguseid investorid tihti lugu nagu punti saada, sest mm-hmm. riistvaraline startup seda on nagu raske skaleerida, et teda on nagu keerulisem müüja nii-öelda, et tarkvara mm-hmm. sa lihtsalt põhimõtteliselt noh, üle maailma müüja on nagu lihtsam mm-hmm. kui midagi, mis on riistvaraga seotud. Ja riistvaraga seotud asi tihti lugu nõuab ka päris palju tunde laboris, mis tähendab mm-hmm. seda, et see peab olema päris korralik mõõtetehnika, mingisuguse elektroonika tegemiseks, väga palju mm-hmm. prototüüpe, et ta on nagu hästi suuks tööjõu mahukas nagu noh, tihti lugu nagu. Mm-hmm. Ja mis on veel nagu riistvara puhul üks keeruline asi on see, et eriti praegu nagu, kus on totaalne elektroonikkomponentide põud, mm-hmm. et kui mingi komponent sul kaob turult ära, siis sul peab olema kohe mingi järgmine asenduskomponent võtta, mis tihti olgu tähendab terve toote nagu ringi tegemist, mm-hmm. mis on nagu oma arenduskulu nagu, et ühesõnaga see igasugune riistvara on mingis mõttes nagu raskem. Mm-hmm. Mina mäletan ka, kui ma tegelesin oma startupiga siin 4 aastat tagasi umbes, et siis ka noh, Eesti investorid vähemalt pigem ei olnud nagu väga vaimustuses mm-hmm. sellisest süvatehnoloogiast, mm-hmm. et aga praegu on see pilt juba positiivsem, et nüüd nagu nähakse seda väärtust, saadakse aru, et selline suur innovatsioon ja läbimurdev tehnoloogia, et kõike seda on meile tegelikult vaja ja see toob nii palju positiivset mõju kogu ühiskonnale, et mis sa ütleksid nendele investoritele, et miks peaks just süvatehnoloogiasse investeerima? Teispidi on see, et kui sa millegi sellise toote või lõpuks suudad turule tulla, siis on konkurentidel ka samas valdkonda, neil on sama raske nagu. Mm-hmm. Et ütleme niimoodi, et tarkvara teemal neid teisi konkurente ilmselt tekib päris kiirelt juurde. Mm-hmm. Aga kui sulle tuled mingi riistvara põhises või sükse süvatehnoloogial põhineva tootega turule, siis konkurentidel samal tasemel jõuda on oluliselt keerulisem. Et nad peavad samamoodi hakkama kuskilt pihta ja ühesõnaga mm-hmm. konkurente on vähem. See tähendab mm-hmm. seda, et see annab sulle ka nagu mingisuguse kindluse uh-huh. ja ütleme, ettevõtte nagu, noh, jah uh-huh. ei ole nii kergelt nagu võibolla konkurentide poolt jalust maha löödav. Jah, minu arust üks hea selline nagu tendents on ka see praegu, et on sellised mõjuinvestorid, et mm-hmm. ingliskeeles siis impact investing, et mulle tundub, et see läheb nagu selliseks mm-hmm. Isenesest mõistetavaks mm-hmm. asjaks juba, et vaadatakse just, et sinu startupi mõju, et kui suur mõju sellel on mm-hmm. ja siis selle järgi mm-hmm. investeeritakse, et ei vaadata ainult seda, et kui kiiresti sa suudad kasumit tagasi mm-hmm. tuua investorile, vaid et kui suur see mõju nagu päriselt ühiskonnale on, et ma arvan, et see on nagu eriti mm-hmm. praeguses olukorras hästi kriitiline. Seda ka, et seda kindlasti tasub jälgida. Mm-hmm. Aga
see on ka muidugi teada, et selliseid süvatehnoloogia ettevõtteid tulebki algusjärgus rohkem aidata. Ja. Et nii ülikooli enda poolt kui ka avaliku sektori ja erasektori poolt, et kuidas sa ise nagu oled tundnud, et kust seda abi on tulnud ja kust näiteks on võibolla nagu vajaka jäänud. Et jah, kui nüüd mingisugusest teaduspõhisest tootearendusprojektist või startupist rääkida, siis et sinna, esiteks on sinna kõvasti algkapitali vaja rohkem sisse panna ja päris palju aastaid ka ennem kui mingisugusegi toote oleks võimalik nagu turule tulla, et seal jah, tihti lugu nagu sellest investorid leida on keeruline, et seal need ajad, millal millegi ka turul jõutakse ja millal siis veel see raha tagasi hakkab tulema, et see kindlasti periood on nagu pikem. Aga samas võibolla see kasu, mida pärast lõigatakse, on üle mitu korda suurem, et tootud on kindlasti keerukamad. Ja no, kogu see asi on nagu võib anda suurema efekti, aga nagu selle tootega turule jõudmine nõuab nagu rohkem investeeringute püsivust, et see on kindlasti. Aga kuidas näiteks ülikool saaks paremini aidata teadusmahukat ettevõtlust? Jah, et ega mina ka täpselt ei tea, aga nagu, noh, nii palju kui ma olen siin aru saanud, et Ameerikas ja ongi nagu eraldiseks fondid osa, mis siis sellele deep tech ettevõtetele nagu raha annavad. Eestis või neid on vist suht vähe praegu, võibolla üldse praegu. Ja kes ei oota ilmselt sult nii suurt, nii ruttu nagu tootega turule jõudmist kui jah, sellise toota poole. Ma tean tehnikaülikoolis, see on ka hästi palju põnevad projekte, mis on nagu selleks uurimisjärgus ja tegelikult, et sealt mingi toode nagu turul jõuaks, ma ei tea, siin tuleks 10 aastat võib-olla raha panna sisse. Aga noh, kas mingi investor nagu riskib seda teha ja noh, teaduse puhul on alati niimoodi, et see on see risk, kas midagi õnnestub või mitte õnnestub, et seda on nagu väga-väga raske innata, et see noh, teadus tähendabki seda, et me alles uurime seda. Et kas seda on võimalik teha või mitte, et see nagu kõik on lahtine. Jaa, meie omalt poolt, kuidas me toetame, on hargettevõtete programmiga, et kõik, kes vaatavad, et siis hoidke silm peal Mektoril, et me varsti kuulutame uue hooaja välja. Igo lõpetas edukalt esimese hooaja ja sai seal teise koha, et tore on näha tegelikult, et tõesti ülikoolides on palju selliseid teadusprojekte, kus on potentsiaali. Et paljud teadlased ongi juba aastaid selle arendamisega tegelenud, on kaasanud erinevat grandiraha, mis ei ole ka ju lihtne kaasata. Et see juba näitab ka, et asjal on potentsiaali ja tegelikult võiks nagu rohelise tule anda ka investoritele. Ja teine asja, mis kindlasti on ka suur takistus, on see, et sellised tõsised teadlased ei oska nagu seda raha kaasata ka, et nad ei ole nagu see, nagu sise seal nägid seal selles argettevõtete programmis ka, et noh, et ei oska isegi esineda nagu, et noh, ja veenda nagu ära mingisugused investoreid nagu, et sinu mingi teadusprojekt on nagu väga mõistlik asi, väga keeruline nagu. Ja mina nägin seda just, et mis on teadlastel problemaatiline on see, et hästi lihtsalt selgeks teha enda idee, et ma saan aru, et kõik on harjult nagu sellises teaduskeeles ja keeruliselt rääkima, aga tuleb ikkagi aru saada, et kuulaja või noh, tavakuula ja selline investor on ikkagi nagu tava inimene, et tuleb hästi lihtsas keeles pigem nagu lühidalt suuta oma see väärtuspakkumine selgeks teha. Et sellega tuleb jah tegeleda veel, et harjutada, aidata nagu selles osas. Ja osad teemad kindlasti ka on sellised, mida ei annagi nagu ettevõtluseks nii lihtsalt keerata. Ma tean, mille oma instituudis on ka sellised projekte, mis see ongi nagu sellised uurimisprojektid, et sealt nagu, noh, mis on kindlasti vajalikud, aga nagu see on nii pika vinnaga lihtsalt, et jah. Mis sa muidu arvad sellisest üleüldiselt, et räägitakse erineva nurgalt, et mõned nagu arvavad, et teadlasest, noh, teadlane ei ole nagu ettevõtja materjal, aga noh, mina isiklikult arvan, et inimene on inimene, et see, et tal on doktorikraad või et on teadlane, et see ei muuda inimest, et iga inimese isiksus on erinev ja tegelikult see on kõik treenitav tegelikult see esinemine ja
ja see, et, et mis sina arvad, et kas teadlasest saab ettevõtja? Ma arvan, et see sõltub nii palju inim, konkreetsest inimesest, et, et jah, ma arvan ka, et ettevõtjal peab olema võibolla sellist nagu natuke teistmoodi geenid võibolla, et ta peab olema mingi esinimisjulgus ja seda kindlasti täna varjutada ka, et aga natuur, inimnatuuri on vaja nagu sellist, kes mis tõesti nagu julgeb käia esineda, julgeb käia raha kaasamas no, ettevõtjal nagu hästi palju on ikkagi see, et sa pead suutma seda ettevõttesse seda raha sisse tuua ja. Ja seda ideed nagu müüa, et sa pead mingi müügi oskus peab olema, et alguses see idee nagu oma meeskonnale maha müüa etapis, kus üldse veel mingit raha ei ole ja pärast veel investoritele, kus veel toodet ei ole ja noh, sellest müügitööd nagu ütleme, sellest tavaline teadlane nagu tihti lugu jääb nagu ätta, et, et noh, on sellised teadlase ma ise olen ka pigem võibolla selline, kes et, nagu ühe elaga teeb natuke teadust ja teise elaga üritab ettevõtlust teha, et aga see, see, on, see on mingi suuke väike noh, see ongi suuke inimtüüp, kes kes nagu selle asja jaoks võibolla sobib ja see uvitama ka inimest, et osa, osa teadlasi nagu noh, see ei paku neile midagi, et see ei uvita neid. Ma arvan, et see on see võti ka selles, et üleüldiselt teadlasi ei viida väga kurssi vist nende ettevõtlusvõimalustega, et mis võimalused üldse on, et enda arendust nagu kommertsialiseerida, et kui nad paremini teaksid, et selline võimalus üldse on ja kui suurt mõju sellega saaks saavutada, et siis ma arvan, et see huvi tekiks ka. Ja see on teistpidi ka, et noh, kõik see nagu võtab aega, et kui sa tahad oma teadustööd nagu korralt teha, see ei jõua selle müügi ja kõige muuga nagu ka õieti tegeleda. Niigi praegu nende no, igasuguste teadusgrantide saamiseks on tohutult palju on sellist ütleme siis administratiivset tegevust, nende projektide kirjutamine ja kirjadele vastamine ja noh, ühesõnaga lõpuks seda aega, et sa laboris siis reaalselt mingi teadustööd teed, et seda, seda on nagu niivõrd vähe. Ja kui sa veel noh, peaksid seda kuidagi veel mingiks äriks proovima keerata, siis on nagu veel eriti keeruline seal olla nagu teadlane ja siis veel kuidagi seda äriks keerata ja see on õudselt keeruline. Jah, siin tuleb see karjääri mudel ka sisse, et mida ja, väärtustatakse üldse ülikoolis teadlase puhul, et kas ettevõtlust väärtustatakse, et, et näiteks, et sul on, ma ei tea, viis ettevõtet, et kas sellest saad kuhugile punktikese kirja. Ja väärtustate ja noh, tegelikult mis üldse nagu minu arust on noh, mida praegu ülikoolis noh, teadlasena väärtustatakse, on tohutult palju teadusartiklid. Et seda nagu tõesti jälgitakse ja vaadatakse neid, mis punktid keegi on saanud ja need asja, aga näiteks, et kui palju sa oled mingisugused rakendusprojekti teinud või ettevõtluslepingud, kui palju sa oled. Seda nagu väga ei väärtus, et see on justkui nagu mingi teise järgu tegevus. Et, et kui sul on ikka nagu artikled kõvasti, siis sa oled nagu kõva mees, aga kui sa teed nagu mingid arenduste projekte, siis sa oled nagu selline, noh, jah, et... Jah, seda tuleks jah, nagu üle vaadata. Et see sest... nagu jah, minu arust on üks asi, mida võiks nagu olla natuke teistpidi. Sina oled hästi palju ettevõtluskoostööd tegelikult teinud ja ülikooli toonud on ju. Sul on hästi palju neid koostööprojekte. Ma ei tea, kui palju olen kellega nüüd orelda, aga ma olen jah, üritanud üldiselt, et no ega see on tänapäeva teadusel ongi niimoodi, et sul palka makstakse projekti pealt. Ja kui sul on hästi mingi teadusarendusgrant saada, siis palka sealt maksta. Kui sa saad mingi ettevõtluslepingu, siis sul õnnestub palka sealt maksta ja kui sul projekti ei ole, siis sul ka põhimõtteliselt sissetulekut ei ole. Ja siis on täpselt niimoodi, et kellel siis on palju artikleid, nemad üritavad siis teadusarendusgranti saada ja kes võibolla nii kõvasti artikleid ei kirjuta, nemad võibolla üritavad rohkem siis ettevõtluslepinguid saada. Et, et kuidas keegi nagu ennast kus tugevamalt tunneb ka, et mina kindlasti, mulle meeldib teha nagu asju, mis mida ma näen, et lähevad nagu päris ellu kohe rakendusse nagu. Et mulle meeldib nagu niisugust asju rohkem teha, et ja, see on ka muidugi väga väärtuslik. Praktilist arendusprojekte põhimõtteliselt, tootarendusprojekte. Ja, see on väga vajalik. Ma arvan, et see kõik käib käsi käes ja seda peaks tegelikult nagu võrdselt vaatama. Näiteks meil instituudis on mingid kolleegid, kelle meeldib uudselt artikleid hoopis kirjutada. Neil ongi palju artikleid ja neil tuleb nagu, ma ei tea, 60 artiklit aastas nagu. Mina suudan siin võibolla 4-5 tükki aastas, ma olen jumala õnnelik. No igal ühel oma vaata, aga, peabki aga olema. Sõltub ka inimesest. Et... Okei, räägime natukene lõpetuseks sellisest lõbusamast teemast ka, et ma tean, et sul on palju hobisid, et räägi natukene, et mis hobidega sa veel tegeled.
No mul üks suur hobi on tegelikult ongi siis elektroonika. Ja mul meeldib teha sellest hobiprojekte, mul on tegelikult mul on nii palju projekti ideid, et ma tegelikult kirjutan need mobiiltelefoni üles. Väga hea. Mul on umbes 160 ideed praegu telefonis kirjas, mida tahaks teha kõike. Aga siis... Kõik hakata nüüd ole välja. Ükskord, kui ma pensile lähen, siis ma vist saan hakata neid tegema. Aga sellest hästi palju hobi ideid on, aga praegu mul on need hobid kõik suures osas nagu tahaplaanil jäänud. Aga mul keskne hobi on nagu kui elektroonika. Mm-hmm. Igasuguseid pisiksi elektroonikaprojekte mulle meeldib nokitseda. Mm-hmm. See on selline äge. Ja siis viimasel ajal mulle meeldib nagu matkamas ka käia. Ja lugemine aga muidugi. No sa käid lausa sellistel ekstreemmatkadel on ju, et jääd ööseks talvel. Ja. Ma ei tea, nii ekstreem nad ikka on, aga jah. Selline ellujäämisse. Jaa, selline ellujäämismatkad. Sellised loodusmatkad mulle meeldib. Mm-hmm. Rattamatkadel ma olen hästi palju käinud. Ma olen rattega vist kõik Eesti saared läbi sõitnud. Oho. Et mitte päris kõik, aga mis on sellised jalgrattaga sõidetavad, ütleme nii. Mm-hmm. Et jalgrattaga on saanud päris palju sõita. Ja. Mm-hmm. Ja siis niisama ka, et looduskäi on kiht. See on sellised hea stressi maandaja siis samal ajal ka on ju. Sellistel ärevatel aegadel. Mm-hmm. Okei, okay, aga räägi natukene sellest ka, et ma arvan, et kõik kuulajad nüüd mõtlevad hoolega, et kuidas üks inimene jõuab nii palju teha ja korraga nii mitme projektiga tegeleda, et kas sul on mingi hea soovitus või nipp, mm-hmm. et kuidas sa oma aega planeerid või kuidas see võimalik on? Et ega igas projektis on tavast mingi meeskond ja ega mina siis tervet seda projekti üks ei tee, et Et ikka üritame igaks projektiks mingi meeskonna kokku panna ja eks ma siis, minul on seal igas projektis siis mingi roll, et kas ma siis koordineerin seda projekti, mingid lõike teen ise nendes projektides. Tihti lugu ma võibolla ainult korraldas on mingid koosolekud või midagi, et selles mõttes hästi palju on selleks koordineerivat rolli ma olen nagu suutnud siin enda peale võtta, et jah, sellepärast võib tunduda, et neid projekte on palju, aga võibolla igas projektis ma teen nagu nii palju, et ülejäänud teevad ka oma osa ja siis lõpus kokku saabki see projekt tehtud. Mm-hmm. Et siis sina oled see ehe näide, kes kummutab müüdi, et peaks tegelema vaid ühe asjaga, et sa nagu suudad selline multifunktsionaalne olla. Jaa, aga ma tegelikult ise tunnen kogu aeg, et ma teen ühte sama asja, et ma teengi elektri ja valdkonna mõttes, jah. Elektri elektroonika teemadega ja lihtsalt need samad valdkonnad on rakendatud mitmes erinevas projektis. Nagu, et kompetents teadmised on mul ikkagi selles elektri elektroonika teemas ja tarkvara ka nii palju, kui siis seda riistvara lähedas tarkvara. Mm-hmm. Et ja kõik projektid on nagu sama valdkonna all, aga lihtsalt võibolla natuke nagu iga üks on natuke eri suunas, et Mm-hmm. No aga põnev. Et teemadest, millest ma üldse jaga, et sinna ma üritan mitte trügida. Okei, aga lõpetuseks küsime seda ka, et mis sa soovitad kuulajatele ja tudengitele ja võibolla veel sellistele doktorantidele või teadlastele, kes ka mõtlevad, et tahaks mingit sellist maailma muutvat arendust teha, et mis valdkonnad näiteks sinu mõelest kõige rohkem innovatsiooni praegu vajavad või uuendusi? See on keeruline, et kindlasti nagu mis siin elektrimaastikul toimuma hakkab, on kindlasti tarkvõrk. Mm-hmm. On mis ilmselt siin mingi lähiaastatel korraliku nagu revolutsiooni ilmselt läbi teeb meilalgi siin, et tulevad siis igasugused sellised nutikad energiamüügi keskkonnad, kus kodu arvesti ise elektriturul kaupleb ja vaatab, kus ta soodsamalt elektrit saab ostetud. Mm-hmm. Kõik võimalikult targa võrguga seotud nutikad majad. Ma arvan, seal on palju tohutult, palju asju, mida võiks ära teha. Kõik need nutikad tark linn ja kõik need on kõik sellega seotud. Et, mm-hmm. Ja sealt edasi siis teisid elektri teemad on. Kõik need sensorid asjad kogunevad infot, selle pealt saab teha mingid andmeanalüüsi, mida ennustusmudeleid. Seal võib panna ennustustest lähtuvalt käituma. Kõik sellised teemad, ma arvan, siin seal nagu tegevust leidub nii, et
lõputult. No väga hea, väga head vihjad juba. Kas sa muidu merehäkki valguses oskaksid ka kohe mingi valdkonna või väikse üksi väljakutse öelda, et, et mida selles valdkonnas võiks arendada? Väga palju asju, et näiteks, noh, minu omal on siin, ma tegen selle autonoomse robotlaabaga. Näiteks me tahaksime teha akuühendustusmudeleid, et millal akku, noh, millal robotlaava akku tühjaks saab, sõltuvalt näiteks laini kõrgusest ja tuulesuunast näiteks. Robotlaava teaks, millal täpselt peaks sadamasse tagasi tulema. Mida on praegu ise arendame, on, noh, mis üldse laevanduses ka praegu kuum teema on siis see digitaalne kaksik. Et sul on siis robotlaeva sees palju sensoreid, mis siis mõõdavad seal mootoripöördeid, temperatuure, mingisuguseid parameetreid. Andmed saadetakse internete pilve ja siis on võimalik teha nende peale ennustusmudeleid näiteks. Et millal mingi mootorilaager vajab vahetamist, millal näiteks, ma ei tea, ütleme näiteks, kui see sama robotlaeva akku tühjaks saab, millal sadamasse tagasi peab tulema. Kumalt poolt saarta näiteks energiaefektiivse möödasõita, kõik siuksed teemad nagu tegelikult on ka merendusega seotud. Noh, siis väga palju erinevad teemad, mis moodi näiteks veeses prügi tuvastada, väga keeruline masin nägemisega või mis moodi mereplastik on suur teema on. Noh, mis moodi seda mereplastikat siis kätte saada nagu, mis moodi ta veeses tuvastada näiteks. Mis moodi näiteks tuvastada laineid näiteks, et laev näiteks selleks, et oskaks ennast lainesse õieti keerata, et ei jääks nagu küljega lainesse, et noh, laine teda külli tõukaks või et laeva näiteks energiat kokku hoida, et mis moodi mõõta nagu eest tulevad laineid näiteks. Millimeter radarit võibolla saaks seal kasutada näiteks laine profiili mõõta, mis moodi lained ette ennustada näiteks, noh, mingid sellised teemad nagu. Väga äge. Jah, et... Et sellised asjad, mis moodi näiteks noh, küberrünnakud näiteks tänapäeval laevadel. Näiteks autonoomne robotlaev on meil, noh, ma arvan, 70% ulatsus on ta tarkvara projekt. Ja see on hästi oluline, et see keegi sul laev ära ei kaaperdaks näiteks. Kui laeval nagu rääks kaptenit ei ole, tal on teis intellekt, ta ise juhib ennast, et keegi juhtimist üle ei võta näiteks. Jah. Mis moodi seda teha nagu küberturvaliseks. Siuke julgeoleku teema ka, jah. Mis moodi panna erinevad robotlaevad üksteisest mööda sõitma, niimoodi, et nad oma vahel suhtleks. Mingid sellised teemad näiteks, noh. Hästi palju on seal teemast, et... No ikka jagub neid teemasid. Tore, et sul on nii palju mõtteid. Kindlasti, jah. Noh, kindlasti, noh, mina tegelen siin selle autonoomse robotlaevaga, aga mere peal on väga palju teemased, mis on ka inimestega seotud, et... Näiteks samal... Harge ettevõtete programmis oli üks ettevõte, kes teeb meremestel mõeldud tervisäppi näiteks. Et, no, et kui sa arsti juurde ei pääse, et mis moodi sa saad siis? Jaa. On sul mingi naha haigus, sa oled keset merd, arsti juurde kuu aega veel ei pääse, enne, mis moodi siis, mida sa sitte saad võtta? Enne. Jaa, üks laserkiirtega selline jaa. Maapumis jaa. Lahendus oli ka. Jaa. Et ühesõnaga seal merel on palju teemased ja mis on veel mere puhul huvitav on see, et see on nõudlusest suur. Kui meremehe töötunni hind on nagu mitu korda kallim kui kõik, mis toimetus maa peal, siis seal kui natukenegi õnnestub seal inimtööjõud kokku hoida, ükskõik mis suunas, siis sellest oledakse nõus päris palju maksma. Okay. Lisaks igasuguste meremeeste, noh, hästi palju meremehi tihti lugu ootab tööd. Istuvad kodus, ootavad tööd, mis moodi neid optimeerida näiteks meremeest üldse kasutust näiteks, et ühe laeva peale jäävad meremehed seisma, teise palju on just vaja, mis moodi nagu inimeste liikumist korraldada, kõik sellised asjad. No väga hästi põnev. Hästi palju on seda tegelikult teha. Jah, väga põnev. Aitäh sulle. Ja kõik, kes kuulasid, ma arvan, et saitsid juba väga palju mõtteid, et mida võiks nüüd arendama hakata, kas erinevatel hackathonidel või päris ise. Või tulla meie hargettevõtete programmi. Ja tuletan meelde ka, et 22-24 aprill siis olete oodatud Marine Hackile, mis toimub siin samas Mektoris ja registreerimine on juba avatud. Ja nagu kuulsime, siis Heigol on nii palju väljakutsed, et kõiki neid saab hakata lahendama ja Heigol oodatavasti tuleb meile sinna mentoriks ka. Ja aitäh teile järgmise korrani!